Ale mnie dzisiaj ciści. Wyłaź z kibla, teraz moja kolej. Nie. Ja tutaj sram. Mnie tutaj czyści. Ja nie mogę. Wyłaź z tego kibla. Nie. Idź na dwór. Do kuwety Umyj się w wannie. Nie. Do kuwety kota idź. Nie, ty idź tam. Ty. No dobra, Podać zejdę ci. sobie... No. Fu, jaki kloc! Ble, spadł. Zawsze działa.